Larb li amelior e azout valer a lavi imenn. De lekomansman, larb li fourni bann imin de nesesite, lanouritir e loksizenn. Avek levolision, bann arb finn osi fourni bann nesesite kom labri, medikaman e bann zouti. Mem azordi, valer larb li kontign ogmante e nou pe osi dekouver plis ankor bann benefis de larb ki pe kontribie pou amelior lemod de vi. Larb li osi amenn enn plis a nou peizaz kot nou konstat nou semin, zardin piblik, terin de ze e mem nou lakour finn reos lenivo de nou lanvironnman e fer nou resantir enn plezir estetik. Larb osi reos lakalite de lavi par rapor bann eleman natirel e li enn abita pou plizier animo sovaz. San toutfwa oubliye ler fre ki nou respire sou lonbraz bann zarb diran bann randone ou bann aktivite alexteryer nou lakaz. Bann vie zarb, zot mem istorik ki zot mark listwar e fierte enn pei. Bann zarb zot itil sirtou dan lavil kot li ed a redwir eblouisman soley e zot normaliz latanperatir dan lintere imenn. Souvan defwa nou koup zarb pou enn wi ou pou enn non. Laprosenn fwa, pans de fwa avan koup enn zarb. Si an ka ou bien bizin koup enn zarb, pa oubliye plant enn ou plizier zarb pou pa deranz labalans ekolozik de nou planet Later.